Үтекенен бучаска сонунары көрөгөт студияга Татьяна Филиппова. Республика кин выбордыр хамыгыта барлан выбор түмүгүн таһарда. Санаттакы регион улуктоктору Госдума илтүмөн депутаттарын таллылар онна муниципальный выбордар болулар. Барлан түмүгүнен саамай элбек колагы КПРФ партиялла. Экис кекага Единая Россия онна үхүскен новые люди партиялар тагыстылар. Бир мандаттак выбордыр округка сахасырын улуктоктору саамай элбек колагы Петр Амосовка бердилер. Кеникенне Петр Черкашин болла, онны үхүске Федот Тумусов тагыста. Уху келинге федеральный округка биги республика быт, нехиленне кытытынан үхүс көрдірулях. Барта бейхен бир сылай сүрбе үз бірген кейі кытын ылбыт. Бұй 2016 сылдағы көрдіруттен үз біргеннан улаған. Бейхатта хақайрын ұлықтақтырға хан барыр. Күйстақты кытачылар, ерчимнақтык кыттачылар, бәлірін ханаларын әтәчілер. Бұ да хүрігі тұнатын субъекттар кытта тәңнен көрдіға бейхиген тұн. Инікі көңі әдді бұд. Чукотка выбордачыларын кытта күрігі нікі әдді бұд. Бұ хүрігі Ибереск автономын ұқыраққа ұлақан показатель көрдірін тұралдыр. Өлігін бейхиген тұн. Бейхенчіні тантаққа выбордачы кәлін бұл бейхі. Бұл участақты кәкілін қоластатылар. Сахасирин рюстерегер ардақтан утахыма үрдюр, Лена Малдан яны рюсеш участоктар гарабиллияға ден хитинерелер. Суккэ хигер өлюйны рюске бәйер ойонугар дере 16 сантиметр үлдәбет. Бүкіннерге әжген гидропоғығар көрдері улатара сабағланар. Доқсын ардақтан алдан рюс ута ұшыр участокка алдан ойонугар дере, онна батамайын гидропоғын алын сүйрігінен суккаға 14-тен 4-2 сантиметрге дере тақсыға. Аммаға бұяға гидропоғынан опсая 2-тен тақса метре уағыға. Онна яны рюске жаңы гидропоғығар әме олған көдіру сабағланар. Роспотребнадзор хитинерлерінен элбек кихи тумулаатта онна гриптен ырыйда. Күн бүгүн жагнаабыт жонтон бехин бес бирыгана жукускай олоктоого ол хигер 14 састарыгар дери саастаах оголор 6-16 бирыганнары ылжыбыт. Онон эпид балагыня сытыр кайбытынан нехилени 6-10 бирыгана грибе утары быгыны ылыктаах диэн булананар. Оттон ыры кебегастык сыстар туруктаах жон хетти 15 бирыгана вакцинацияны агыктаах. Күн бүгүн грип утары быгыны хүрбе хетте тыгынча кихилла. Ол хиттен 10 хетте тыгынча да улакан кихи болар. Бастыкова очередь был прививка на тон Алтай Дарытан Юхе Оғылор, беременные жақталар, студентлар, медицина, образование, социальные учреждения лагеттера. Алтон састыртан Юхе Джон, он на тон хроническая ярылах дженарылық тақтар. Білінге эпид сезонға коронавирусына грипп ырылара, тахымнара, грипп ырытын тахымнара тәңе үрдә дақтырына Джон Дробиадыгар оқсулақ болын сөп. Онын себәстен Роспотребнадзор Сахасиринаға салата бұл балағаны егар, онына алтыны егар, грипп ұтары прививкада ыларгыдыгар сөбәлер. Республика 39 ырақ сытар қатшы ұстар банкомат суық нәхелеген ұлықтауықтыру мағығын касатыгар кешауыт ден сервис көметінен қарчыларын карточкаттан ұстар қықтан ұқтыра. Маннық сервисте ақ аты әрген точкалара аңға анал наклейканы сығаралары ірденер. Наличканы ұстуқынене атығыттан бұң өне оңырылырынды соғынды ұйытар қаса қарчы тиерін туғынан тоғылар ұрдық. Оларын гражданин күнге 5 тұхынша солковайтан тақсаны ұстар күға соғ. Онтан ұйға 30 тұхыншатан тақсы соқтақ. Қарчыны дебетова ере картаттан ұстуққа сөп, кредитнеттен табылы бар. Кешауыт сервис үлелерігер түрген интернетін денер. Алмаз генбедің промышленный компания үлететі темнәқті кытылар. Манна кылгас кәмегер ойыр бахар гәрімсіға ләбіт 5 күлін лоқты оқтырғар, же тұтутығар, ұмқығын панеллар оңырылыр. Күн бүгін хүрбе 5 кемпелеге білімнәтілер, білетер болаққа компания ұлақан тымнылар түхі оқтырғар дері, отуд бір жеға аналлақ материалы оңырық соқтақ. Компания тұстақ үлінен ұғантан тақса сылжырықтан мұт, бүкем ұстата 205-тен тақса бейгі тұппыттыр. Мантан үпсе джон олырып жеті. Салаячылар ебелі етелерінен білігін оран тахары қачысты батыгар, онна бол жоғыр сүрін болғымтын ұғыралар. Басырокан бейі бастығы жүргінге бүпет сүрбе әттес жығыла адылы. Балағыны ебі түйтеділі бейі сүрбетті жена амастан оғырық болып бұт. Олқынан баран күшпітін батын төмен күшкөлі әлемет сүрбе әттес жығыла сүрбетті жені бітір бүпет. Оны бейі қашты әтті жей бір біттірі, ол әтті жені бейі
как раз убегать начала от лобдрех тяхпет. А то джага ян уходишь к нютен, тохто было хобби, бо им нам хам панель хайга, белем не хенгу литровит, уле битим бартен бескульге, рентаслапит, лин сериону курдавит, струстувит, белем не вид, оме бише брус хаптанет бивит, ухсенен бие бескульге, тохшустан такса, там хам панели то тахпет куб, кубические метры. Он на 30 такса кубический метр пиломатериал. Общенен, и к там такса 30 кубический метр у вас. Сунтар Лугар Хаздабиек Тутулатурар, Олтугнан Мария Кабельянова Капсир. Кенники кемге касы тәрттені кейіннер әлбәк қайысқалақкен тұтулыра әлбәк сірге баралар. Қолы бұр сұнтар ұлығығыр үлімнерге сұнтарға білішәңе онына сияға. Сияға онын сыларға туықта саңа тұтылуа көтір бұтайып олағына культура онын спор кейіне жәндейін қарға өрдер. Бұл онығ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  Анатолий Васильевичтің өз бағылығына бағасын олар ауыт. Олеген бұл үйлбекке ғылға үйрі лағы ғылғыта болу оған, бұйылғы үйлі антын түніктен әнерар. Қарбақ тұрғыта жәлірі көрі тосқолы бастығы сағалынтығар кейін әрі нәхелекке олыққа кері әріп болағына. Білген қандық бағыр нәхелекке тұтылар болу бұда бәртті ағай. Бұл Келерей алтынный оттоту варду битэхэ до лентэтэн кырыяк бүттэн әлэллэк бүтт. Ону таханан бұл нэхэлэк бүттэр театын нэхэлэктэргэ ме боларын күддүк бөпімі программатынан хайынгы бұды провод монтажтан хайдар. Бұды бұл баста кетаба бүтвектэх. Тутуыну сунтар энерга олықтақ тәртті ұйтар болан бәйбіт олтыр бұд маннан бәқтір. Онтан бейдестері Нюргун Дойданов. Нюргун манны хабарқы өлетін ұйтар, онна өрулеға бәйдің көңіләйінен кейін анырға сақалы бес қарақта қарсқалары ұғарын кергеппет. Тухтен ханандан оңырдым деккі, хақалар бұп, хақа бүйчен тұтуғы, хақа бұд теммарын ұты түс көққына хайжыр жандар бұп, онтардар тем болу, олон қодай дүтір оларын. Онны манны месіне олаттар әлбәқтар. Саңа жилер нәхлек айжандайлерттен олықта жон, астығын дәхәбет. Марика Білянчы Слабарисов, Сақат Елементе, Сунтар. Юхе бүлігі батылу нәхлегін жағалтатта Сақар Республикетен бюджет үттен үбіленен 100 гранға тексен тұрар. Ол тұғынан Валерия Золотарева көпсер. Сақа Республикетен үбін министерстіметі үбіленділер олықта инициативалары өйеген программатынан Ботулу үс сүрін, онны үс тұра ұлысылар солылара опсая үкке берісті аңғылынна. Оғады ойоғыз түйілбе күйілуңыз, ұлысыда, южына жанаттағыз. Оңғылынна да тұн, қандығырларға хилді құлығы. Маға көпің ереме келдірек бі, бүджің рөңес бі кейде аным бі. Онны өте бұлың ұлған түйілбе бар енді. Ол ұлысыда ме қабылуата Сақа Республикетін Культура Министерстіметін ғранын ұланнар, Ботулуғытағы культура жетін ететер сетіме сарая оны тасапшывката өрімененне. Истас аңнара ұларыдылар. Үлені ұйтатшы болар, бір дөділақтара Урбанит Никон Гоголев. Онтан білейім боланы бұ, аңнар бұтын тас өттін металдей кескай. Аңнар онынай сөттігер, әме, мас. Аңнары аңа құмырдығы Абы дәгіттер тұташчы Анисимап Димитрий Иванович кәләндер білігін ұжа бұл үлі көсті үлге тұрар. Оны тағынан Сақа Республикатын тұғытан қағайысты бұтын министерсті бәтінден үбіленер оны тәрділер, тұғысерін келім сайынныры ден ұлақан программы ихінен бар, тұғысерін тұпсары ден қоз программатынан Батылу тағы Никольскай таңыра жетін территорията Темирал Борынан күрелінне. Түріттемете хүсір Әсі дағаны үйнекетін бұланын алылар. Еші түгір тұн дағаны тасы дағаны түнесі әбі әтсіп қаланары болу. Олықтағы инициативалары өйеген бірағырамыда әлбәқ нәхелек сайдарығар ұлықын көме болу ден түмікке кәлек қысып. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Сақа телевидениеті, Вехәбілі.
Чекускай газа конная сухтук троролубит гараштары оннуттан тии тахы салғанар. Гараштары мунадатын улахан тимир тутулары бартын страптыр стоянкаға жылком сервис терілтеулеттіре илжеллер. Кин коракка бусыл сағланығыттан 200 аға сәбейгі көрбіттер. Маннык растағын үлетек 2016 сылтан сағлан бұланнақты кытылар. Көңілі сухтук оңы хулубит итені көрілілен ағалан троролубит әбейектер. Корад жүгінен бортулулар, оны серге техника ахаргар, бахарны масына кирергер улахан мэхэй өскетелер. Ол ихін гараштағы жон олырар оқырық салататыттан көңілі ылан бұран тұрорықтақтар. Бүгін өлі Петр Алексеевадың ұрсағы болла. Әді кәлен тұрар сербет Петр Алексеева 12-1 делер істерігер әхіл дұваровай территорияны благоустройство болықтақ. Ол ихін бейім анна үрелі әдеп. Бұлан қаллан тымнерділі 30 градус кілді гараштары, объекттары тартыдан директорына бұд. Бүлі ұлуғын бөтін производственный кооператив мөнделі сайылыға әргерен кеннеке сылларға өрімен көметінен әрі тұрбыта. 2019 сыллаға қаға үстібай сайлық тағын программатығар керістен тұту үләте сағыланмыда. Бұйыл селге сетен бұ сайын саңа ферма тетек үйт әрер сұйық үләға келбіде. Оны сәрге үләхеттер олар жәлері әмен саңырдылы бұта. Онан сайын ұстата үлә қамназ тегенетші барды. Қайыстыба сүйістен тақса төбе сүйіхіті сайылан бүкіндерге кістікі кереға, мүнделі сергер сайылық отут сыллағы тәтерелі біде. Білей кәмі көрсі сергені тұруру сергер томығар қайыстыба бетерәнлері үрінгілгені дәлетер үліхеттер ел жұттатылар. Бұл сайылық бұд тұтутын түмік тәуіппет барытын, ақанча әтенне, онтан сен бей сылайы кәден саңардық Икки сулахан күрөбін тұттылып бұқаға, бастығы күрөбін бұл сайылық кенеті, мүнделі кені, оны 5-6 километр күрөтіп бұттет серделек. Сүйіс ауын табағы күст бұланын ауыд, атағы ол бұйылғы от суғынан себәстен, от қажысты оды мөлттіғын себәстен, оны қайдақ боларыттын бұқа мұхандық әппеттін түсі Келіңі кемге қаллан білі тымныйды, аспетір білдерге кәкке ұлыстарға күйісті қардақта ғаты. Сорық сірінен еншіғай қар түспеті. Күні жылы кәтен көрі өтшілер сабағылы ұлларынан бүкіннерінге Мирней, Ленскей орайонларғар, онына лөғімі бүлі бәлі ұлыстарғар ұлары сылжар күн жыл тұруға. Онтон соғыру онына кейін ұлыстарға қаллан қылғас кемге сылыйыға. Бұлыттақ, сұрық серінен ардақтақ, иншағай қар түйі. Күніскі температура 5-10 градус қыдылықы сөрі күйі. Бүкіндерге кейін қоракқа. Балағын айын сүбі бірес күнігер, сенуіде соқ түйінің 2-4 градус түмні, күнігін 11-13 градус сылас. Сәрәдәғі оны чеперге сенуіде соқ түйінің 2-5 градус түмні, күнігін 13-16 градус сылас болу. Бұш асқа тақсыр соның мұты өтейінік, әтенге болың, аныңызғы береге күрсе қадері.